Terkadang rasa senneng, rasa tarèsna sè cè' dhâlemma ta' bisa ghâbây sèngko' senneng. Bânnya' halangan kalabân loka sè kaollè, bahkan dhâri orèng sè èkatarèsna. Bhuktè rasa apa polè sè kodhu èbhuktèyaghi? Bertahan kalabân memperjuangkan rasa bhâi ta' cokop. Bhuktè rasa sè èjhâuwâghi rassana ghun sebagai pemanis dalam menjalani odi'. Stop! Bâdâ apa ma' è-stop? Ta' langkong, kèng cè' kabhuruna. Lu sè jhâ' bânnya' caca. Arè lorong tang emba, tang emba lambâ' sè aghâbây dinna' rèya. Bân jhâ' nyaman lèbât dinna'. Apa sè ghi' entos? Terus mangkat. Kalakowanna orèng cem-macem, Tiwi. Bâdâ sè alako kantoran, ghun marghâ nyarè pèssè. Bâdâ sè dhâddhi ghuru, bâdâ sè abisnis, bân bâdâ sè dhâddhi kuli, ghun marghâ nyarè pèssè. Ta' iyâ, to sè alako kantoran, mon ghun terro ollè pèssè. Ango' alako ngarèya, ghun mambu orèng la ollè pèssè. Iyâ, ghâmpang ongghu, Wi. Ghustè Pangèran rèya lakar la adil. Èpabânnya' jhâlân, marghâna ghun nyarè pèssè. Yâ ella, yo, mayu. Paterros lako ngarèya. Makè kalakowan ta' bhâghus. Bang, ada telepon, Bang. Halo, bâdâ dimma bâ'na, Yo'? Ko' ghi' alako, Sal. Dinah nelpon marèn polè, yâ. Alako? Alako apa, bâ'na? Ghi' bhuru tako' jhâ' bâ'na alako. Ko' kajhi'â, bâdâ dimma bâ'na? Iyâ, iyâ, sè loka marèna. Dâ' remma bâ'na, Yo'? Dâ' remma Salu mon entar dânna'? Ko' patèng dhâddhi obat nyamo', pas. Dinah ko' entar ka markas bhâi. Yâ, dâ' remma polè, Wi. Jhâ' rèng Saluna maksa. Ko' pas bisa apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, panjhennengngan, Pak. Lèngghi, lèngghi. Ghi. Dâ' nèka, Pak. Kaulâ ka kanto, terro naghi angsuran sè korang lebbi 3 bulân ghi' ta' èlonasè, Pak. Manabi minggu dâteng nèka ta' èlonasè, terpaksa sepèdana sampèyan kassa' ètarèka polè. Kaulâ ajhânjhi ka panjhennengngan, dân kaulâ nèka mènta'a bâkto ka panjhennengngan nèka sabulân. Èngghi dâ' nèka, manabi dân kaulâ nèka aghâdhuwân obâng, bhunten, dân kaulâ nèka pagghun alonasè ka panjhennengngan tagiyan nèka. Ta' bisa, Pak. Nèka ampon katantowan dâri attasna kaulâ. Kaulâ ta' bisa abhânto bânnya'. Tèghâl kaulâ adu'aaghina mandhâr rejhekkèna sampèyan lancar. Tèghâl kaulâ pas terrosa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tè-ngatè, Pak, ghi. Bân ngoca' alako dinna'. Alako apa dinna' rèya? Kalambhina jhâ' ngajhi, yo. Jhâ' ngoca' bân lakona malak orèng, yo. Kan malak rè padâ soal lako, Sal. Allah rè adil. Èpabânnya' jhâlân, ghâbây nyarè pèssè. Tapè bânnè nga' jiyâ carana, yo. Bânnya' kalakowan sè lebbi bhâghus daripada jiyâ. Dhusa, yo. Dhusa. Tidak ada apa polè, Sal. Ko' bân è roma, ghighir malolo masoppa'. Ghu tao ko' malak, ghi. Rèng tolè pèssè. Ko' ta' ngartè ka jhâlân pèkkèranna bâ'na rè, yo. Arèya, rè, sè bikin ko' ta' ngennallaghi bâ'na ka tang abi. Ko' tako' mon abi tao mon ko' maso'-maso'è lakè sè tokang malak bâ'na jiyâ. Aobâ, Yo'. Jhâ' dâ'iyâ malolo. Iyâ, engko' obâ, Sal. Ghi' la bâ'na ngennallaghi sèngko' ka abina. Bahkan ko' ta' tao, bân ta' pernah tao abina bâ'na enga' sapa. Bâ'na seharusnya sadar, Yo'. Engko' la narèma bâ'na apa bâdâna. Sè èkabâ bâ'na, sè èkabâ bâ'na sè la nga' jiyâ. Tapè ko' ghi' mènta sèttong ka bâ'na, ambuwi jhâ' alako nga' jiyâ. Bâ'na ghi' korang tarèsna apa polè dâri sèngko'? Iyâ, ko' tao buktè rassana bâ'na tulus ka sèngko', Sal. Tapè ko' ghun terro bâ'na ngennallaghi sèngko' ka abina. Setelah jiyâ ko' obâ'â. Bâ'na mon lakar andi' rassa ka sèngko', tonjhukkaghi, buktèyaghi rassana bâ'na ka sèngko'. Ko' ta' mau katemmo bâ'na polè, mon ghun makona nga' jiyâ. Ko' mau bâ'na katemmo sèngko' dâlem keadaan sè lebbi bhâghus polè. Ngèdhing? Kabâli ka long jiyâ, dhing mella siap dâlem keadaan sè lebbi bhâghus polè. Pas dâ' remma rè ta' iyâ? Molèya ollè tagiyân. Ollè dimma pèssè rè la? Pa', andi' pèssè, Pa'? Ollè dimma pèssè? Ya' bâdâna eppa' ètagi orèng, Cong. Arèya ètagi ansuran sepèdana bâ'na rèya. Engko' rèya mon ta' majâr dâlem samènggu, sepèdana bâ'na rè, Cong, ètarèk, Cong. Iyâ, mon jiyâ bâcaan bâ'na, Pa'. Masa' pas engko' nyarè pèssè? Ya Allah, Cong, ma' èngan jibâna satèya, Cong. Sala abâ'na jiyâ ta' pernah long-nolongè rèng towa. Ma' pasonga' jibâna satèya. Cè' sengkan ko' la, mon ta' bâdâ roma rè. Wah, ghighir malolo. Mon dâ' iyâ, pas bettha' è roma. Ana' mola rajâ, pas ta' ajâgâ sakalè cacana. Lambâ' ghi' kènè' rowa èajhârin acaca, èajhârin ajhâlân. Iyâ, taona dhing la rajâ pas pasonga' rèya. Mon acaca ka rèng towa ro, pasonga' acaca ka mosona. Ghudhâ ma' polè rowa. Ghun ghi' buru sè èkoca', wa' la mangkat polè. Ollè dimma kalong jiyâ? Tao, yâ. Ko' èberri' Salu ghellâ'. Soro jâgâ. Arapa ta', yâ, ma' soro jâgâ? Jhâ' ghun kalong. Pola kèng bâdâ aghâna, Raja. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Bâ' bhendher nèka, Tat. Sesudah kesulitan bhâkal bâdâ kemudahan. Tapè mon berdasarkan kisah nyata, Tat, orèng sè sossa, makin sossa, Tat. Berarti orèng jiyâ ghi' ta' marè ujiânna, Cong. Dhâddhi, maso' Allah rèya, semua hamba diuji berdasarkan batas kemampuanna. Dan setelah itu, Allah mempermudah segala urusannya dan mengangkat derajatnya orang tersebut, Cong. Dhâddhi, Bân kodhu husnudzon ka Allah. Parcajâ bahwa Allah rèya salalu abhâreng kita. Èngghi, Tad. Saè ongghu mon dâ' nèka. Dhâddhi ghulâ molaè samangkèn nèka kodhu parcajâ jhâ' setelah kesulitan bhâkal bâdâ kemudahan. Iyâ, Cong. Sè pentèng bâ'na parcajâ ka sè kobâsa. Manabi lèbât kanto, kodhu bâdâ setoran, Tad. Bâ'na mon la andi' rassa ka sèngko', tonjhukkaghi, buktèyaghi rassana bâ'na ka bâ sèngko'. Kan bilâ osa majâr, Cong. Jhâ' dâri sabilâna nyaman lèbât rèya. Enjâ' ko' ta' majârâ. Ko' ta' mau katemmo bâ'na polè, mon ghun pagghun nga' jiyâ. Ko' mau pabâli ka long jiyâ. Enjâ' ko' ta' majârâ. Bâ'na polè ambu, Cong, alako nga' rèya. Celleng, Tad. Torè palèman, Tad. Tako' salu tos-dântosan. Salu? Bu, Tad. Dâ' remma bâ'na, Tad. Operasi, Jiwan. Anapa sampèyan, Bi? Anapa, Yud? Mantè jhâ' arèya? Èpokol orèng, Sal. Polana Ustad ta' aberri' pèssè ka orèng jiyâ. Ustad èpokol, polana lèbât daerah kakowasaanna orèng jiyâ. Abi ta' pa-apa jâ', Sal. Arèya teguran dâri sè kobâsa. Ma'lè Abi lebbi ngastètè polè. Dinah bâ'na ta' osa khawatir. Palèng ghun bungo sakonè'. Ya Allah, Bi. Ma' jhâ' tèghâna orèng kassa' ka sampèyan, Bi. Yud, nga' sapa ciri-cirina, Yud? Mara kabâlâ. Orèngnga tèngghi, Sal. Ko' korona mon rèya, yâ? Andi'na sè mokol. Sèngko' kodhu sadar bahwa ta' ngennallaghi Doyo ka orèng seppo lakar pèlèyan sè teppa'. Dâri kadhâddhiyân rèya, sèngko' tao jhâ' Doyo bânnè rèng lakè' sè bhâghus ghâbây sèngko'. Ko' la cokop sabbhâr ngaddhebbhi sèfadda Doyo. Doyo kodhu bhender-bhender aobâ, malè bisa bhâreng sèngko'. Sal, ko' mènta maaf. Ko' ta' sengaja. Ko' hilaf. Ta' bermaksud mokol abina bâ'en, Sal. Bân-bânnè hilaf, Yo. Ajiyâ la karena sifat bâ'en. Sifat aslina bâ'en sè ta' kèra bisa obâ sampè' bilâ bhâi. Parcoma ko' nuntut bâ'en. Bân ko' pagghun ngajiyâ. Enjâ', Sal. Bân polè ko' ta' tao jhâ' Ustad Jalur abina bâ'en. Coba bân ngennallaghi sèngko' dâri awal. Ta' kèra enga' rèya. Ta' osa bela diri, Yo. Ta' osa nyarè tang kasalahan. Akoè jhâ' bân sala. Sifadda bân rèya la malekat. Ta' kèra bisa obâ. Dimma tang kalong sè bi' ko' bâgi ka bâ'en, Yo? Dimma? Tadâ', kan? Ko' mènta bâ'en jâgâ tang kalong, Yo. Ta' bisa. Apalagi tang parasaan dhâggi'ân. Hal kènè'. Bâ'en ta' mampu ngalakonè ngajiyâ. Ko' mènta sapora, Sal. Ko' jhânjhi ta' dhâddhi berandalan polè. Ta' malaghâ orèng polè. Parcoma, Yo. Parcoma. Mon lakar bânnè dâri atèna bâ'en dhibi'. Bâ'en ta' bisa apotèyaghi rassana bâ'en ka bâ sèngko'. Bâ'en ta' bisa nunjukkaghi hal jiyâ ka engko', Yo. Satèya, terserah bâ'en. Sè penting ko' la buktèyaghi tang rassa tarèsna ghâbây bâ'ân. Sal! Salu!